Welcome to the higher table. Ro vhuya futhi, it's another episode. I'm hanging out with Mr. Raso. Yeah. Ri na guest nga hafha vha ri ndi Vule. Vule, vuledzani, vula gate. Hanefhaḽa mashawa. Asi vuli ndlela. Hai, hai, ndi vula gate. Ndi mavulela. Hey, man. Hey man. So, Eh. hey, Ri na muyeni ro kandwa. Milalo. ho munna u funela luimbo lwa ri thamu thamu ne. A vha Iwe, dzhia iwe. vhone vhone a lu panga kha repeat vha nga tea vha to mumbula no pfuwa muḓi wavho ri naho muneighbor wanga u khou ita Ape mini. ḽi na magona ḽi na magona malapfu. Imaginani ḽi khou sokou thamuwa. Ni a vhona iḽa iḽa nzie iḽa ine ya pfi na mini ṱoṱoṱo nzie ri nga ri vhidza uri nzie ṱoṱoṱo. Ndi ri imaginani ḽi khou sokou tha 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 tha. Ende luimbo Mara lwa thamu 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 yo dovha ya vhuya na ṋamusi. Ho luimbo lwa ṅwana mukalaha lu ita na vhathu ane vha uri ndi khou pfuka nga goloi ndi khou lidza ne. Ndo lu downloada 10 times. 10 times. 10 times. A nga luthihi lwa lu sa pfali. Hayi, ni makazi Ndo lufuna lu kale. pfala. Nga luthihi lwa lu sa pfali. Mara ni khou zwi pfa hezwi zwithu uri munna a khou nyanga u amba uri mini ni a ḓivha uri luṅwe lushaka O lu lwa renga 10 Matsonga times. lushaka lwa matsonga luimbo lu dia zwavhuḓi nga maanḓa there lu ḓo thoma u vha na cd ya khotsi Yeah. ane lu tshi bva afho vha ḓo ni rengela a ri ni vhaṱanu Ṅwana- ṅwana muṅwe na muṅwe u vha na cd yawe ya holo yawe. luimbo rine ri tshi zwi vhona nga shaka nga vha ri ni shaka Shaka bundu bundu, phini yeah, phini yeah. Muṅwe na- na dia scratch kha yanu a hu no liza nngwe So zwino nṋe thi ngo to lu- thi ngo Ende to- ndi tshi thi ngo to fhedza hafha, havha na sendeliwa, havha na ndi to USB. download. no to lu download Ndi to downloada Ha dovha vha na USB yo pfi ndi ya muḓi woṱhe. ya zwino zwino zwi amba uri no ri lwa u thoma Na lwa setsela lila woḓi. na ri lwa vhuvhili khamusi lu ḓo vha lu khou tou engedzelesa nṱha Zwino na vha muye vhane nda dzula navho vho ri vha ḓo nda delete nyimbo dzoṱhe nda dze ndi vha dzi tamba nda lu downloada 20 times. He vhana, ya ndi vhuḓifho hoyo musi Uri vha tshi khou dzhena kha luimbo vha sokou tou mangala vho sokou thamuwiwa. Na zwino vho khou thamuwiwa. Eh, na nṋe vha khou thamuwa zwino. Vho ri vha tshi vula vha tshi khou ita dzi off dzavho vha tshi ri eh vha tshi ri vha tshentsha luimbo vha sokou tou Thamu. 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 Inwi inwi a vhana Na a zwino vhana khou thamuwiwa. a vhana a vhana tshiṱuhu eh ni a vhana Ni a vhana- nga vha na tshiṱuhu hezwo hafho hu nga vha na thaidzo badi hu nga vha na dust zwa baya mara vho ri vha tshi pfha luimbo thi vha tshi ri vha tshi ri luimbo vha pfa thamu a nda sokou tou mangala nṋe vha khou sokou tou thamuwa thamuwa Zwino ndi khou vhona miya vhana vha khou thamuwa, vha khou thamuwa. thamu Inwi inwi ni khou tevhe inwi ni khou tevhelela nga hafha nga magona a magwendo Na nṋe ndi khou Tham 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 Ande Eh, vhona ri khou ndi lwa- ndi lwa vhuvhili zwine ri khou amba ngalo coincidentally so eh na musi at least ndo vha privileged nga maanḓa ndo kona u lupfa lwa vhuya lwa fhela Yeah. ei vhathu no eh no nkhakhisa nga maanḓa kha lu buvhisia na kha mini na zwoṱhe nṋe nda ndi tshi pfa ndi khou lu encoder nga nḓila ine i si vhe yone hezwiḽa zwo ino amba matsina ine ni khou amba zwone ndo soko ri hai ḽivho ḽi a lwalavho iḽi ḽi khou ḓi itela muḓifhela ḽi khou ḓi ita swigiri muḓifhela tieni holuya luimbo wa to lupfa shapu ne Eh. lu rwa munna a na mathada a to fhela eti Ḓo ambula nga matshelo. zwino zwino namusi namusi no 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 ḓi kambiwa ndi yeneyo thamu thamu Nṋe vha ḓo mara ni tshi swika hu avha na mutakalo na nga ngori Uri dzharaṱani kambiwe zwi a konḓa Eh? a ri ndo bva like vha vhona a ri ndo khakha nḓuni ndi soko ri thamu nda rwa ḽone ḽinyimbo nda zwa uri miya vhona vha vhuisa mbilu vha ho muno kwamba ḽiṅwe fhungo ho muno kwamba ḽiṅwe fhungo uri uri a kambiwe zwi a konḓa He vhana halwani nga vhuvhuza inwi uri namusi kha vhukambe Matshelo vhu songo hafhanoni kamba. matshelo vhu songo swika afha ni nga si vhukone halwa ni nga si vhuvhuze hezwo zwithu mani halwa vhu ita zwine ha funa nga inwi foka matshiṱari ayane na ka hona Oh, havha vha no khou kambiwa a vha khou ḽa. Eh, a vha okay. khou ḽa so vhola vha kona uri khamusi vha soko tou ri thamu vha nga sema vha songo ḽa Nṋe u to amba ngoho Vha nga eh, ndi sema khou vha zwi songo pfesa ḽa. ndi khou zwi pfesa Ri- ndi type yo ḽa iyi ri khou ya kha mafhungo Ndi type yo ḽa. ri kha mafhungo a halwa hu na vhathu vhone vha ri vho nwa halwa vho ḓiphina Sieni maila. Vha ṱhukhuwa. Tsho tsho vhofholowa tsho pombolowa vha hangwa uri vho ḓa nga mini Vha khou Yeah, vhona muthu o yeah. no bva hayani a Yeah, siṱaṱa ne- goloi Eh. a shela peṱirolo Eh. a dzhena nḓilani Eh. a ri tshipotoni Eh. a ri parking Eh. a i paka Yeah. a ri Yeah. 24 Yeah. Nṋe mara ndi ḓivha a vhuṱukula mari muṅwe na muṅwe na tshiṱori tshawe hafha fhethu Hezwo- muṅwe na muṅwe na hezwo mafhungo awe hafha hezwiḽa no kangwai Yeah. a vhidza uba. Kana haika ya hayani o sia goloi halwani. Nṋe ndi ḓivha ndi ḓivha u tou haika. Vha A ḓo ṱuwa a dzhena badani a swika, a haika a ri Aya a tshi vhudzwa upfi goloi gai. Hai, hai, A ri a ri goloi ene ha ngo bva hayani nga goloi. O ya hayani nga So thekhisi. nṋe zwithu zwa Nema- nema, nga nḓila ya hone Last week. zwi to nga ri muṅwe na muṅwe u na tshiṱori tshawe tsha Yeah, musi tsha halwani. tsha halwani. Yeah. Ḓo no tou thoma ni ri ṱalutshedze ini nga hafhanoni. A thi a thi nga fule. Fule tonga na Fule, tshithu. Nṋe tshiṱori tshanga ndi tsha uri ni a vhona last week ndo ndi ya bia ndi four ways hanengei. Ngo ndi ya pulo. Pulo nda ya Diepsloot nda rwa pulo ndi khou tendela pulo pulo Tap, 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 tap. Ndo ri ndi tshi bva ngei Shelly my love. a thi ngo vhona zwo ndo swikisa hani ndo sokou muvhela goloi phanḓa and a thi ngo vhuya na muthu nda ndi one Mara goloi mara yo no vhuya nayo. i safe. Na i ḓi So- popola na i popola na wana uri i right. muhulwane vhuya ndi ya pulo mara havhaḽa vha khou tou bva i renga vha songo ḓowela thi vha ya moḽo vha swika ri pulo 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 ḽa vha khakhisa vha namela thekhisi Vha sia goloi. vha sia goloi mufumakadzi a tshi swika hayani a ri a na vhone a vho ngo ṱuwa na goloi nga goloi na kusia ri sa E vhanna vhashu. Ah, wo- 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 Ini khou dzhena. Wo sia goloi. vho sia goloi yani Ah, So nṋe zwa tshanga uri a si tsha ndi vhanzhi. muṅwe. Nṋe tshanga a si tsha muṅwe. Ndi vhanzhi Ndi vha ri khou tshanga. hangwa goloi. Hayo o ito itea kha nṋe. A u pfhi vha ri. Mara hezwiḽa zwithu mafhungo a hone kea nda nga ni ṱalutshedza vho a zwi tu to seisa vhoni. Ndi zwithu vhori ndi zwithu zwine zwa vhori tshiṅwe tshifhinga zwi a itea. Ndi ḓo kona u pfa na ḽivhanga ḽanga. A thi khou to justify. Zwenezwi zwa u tshimbila nga nga dzi goloi dza hayani na mini na zwoṱhe. Nṋe ndo mbo ḓi namba nda pfesesa uri no man. Sa izwi ndo vha ndo shumesa vho zo vhuyesa. Ima ndi yo ḓi livhuwa nyana muvhili. Nda mbo ḓi ṱuwa nda ya five rand shop. Ndi tshi swika hangei nda thoma u nwa nda kaiza pulo nda kaiza pulo hezwi ndi tshi khou pfha ungari ndi nyago dzhena plaka ndi ri no ngori a fhethu ndi lufhanḓeni ndi humbela houḽa munna muṋe wa tshipoto ndi ri munna ndi kombela uri ndi dzhenise goloi yanga nga hafhanoni i zumbani i songo vhonala gai hangei ngauri u nga vhuya wa tou pfa dzikholo dzi tshi vho tou dzhena u tshi vho pfhi he vhone vha vhono nwa halwa na ri vho ifha goloi ri khou i vhona i gai five rand shop nṋe nda ri a i dzhene nga ngomu a ntendele houḽa muṱhannga nṋe nda i dzhenisa nga ngomu Ya fhelela. ya dzhena goloi zwo fhelela vho ini khou amba vho zwiṅwevho nṋe ndi khou amba goloi i tshi dzhena hafhaḽa Nṋe ndi ya humbela kha ḽiṅwe ḽa nda murahu kaiza kha ho munna so ri mugena ha ṅwana a ri humela kha five rand shop ambe ndi ke randburg hai hai ndi kha ḽa western ndi oh now madombita five rand shop Hangeni ha muya musi. Denya. oh Hai, hai, hezwo nṋe a thi zwi ḓivhi. Ndi yone Nṋe ndi ine to nda ḓivha- five rand. Nṋe ndi to ḓivha uri ndi ndi vha vhudza uri ndi- ndi yone ine nda five rand five rand shop So hai ha mafhungo hafhaḽa fhethu ho vha hu vhengele ḽe ḽa vha ḽi tshi tou pfhi five rand shop ḽa kale ee tshiṅwe na tshiṅwe tsha tshi ita five rand Yeah. ha ḓa ha tshentsha futhi ha vha dry clean mara vhathu vha ḓi ri upfhi five rand shop ha tshentsha ha vha halwani namusi na namusi ndi five rand shop He vha. na musi ri tshiṅwe tshiṅwe ndi five rand mara wo fara five rand Zwino ndi tshi nṋe zwino ḽo no dzhenelelesa pulo ni khou zwi vhona. Ai, nṋe nda mbo ḓi namba ndi uri ee he vhaṱanga ni khou hayani dzi homeboy dzanga ndi dzhena nga ngomu nṋe ndi a ṱuwa ndi tshi swika hangei hayani hai no man ndi khou vula garadzhi ndi tshi vula garadzhi Goloi ayo. a huna goloi. Ndo ṱuwiswa hani? Goloi yo ḓe ndo ṱuwa nga goloi ndo tou haika. a tho ngo haika ndo ṱuwa nga goloi Oh, na ṱuwa nga lift? Nṋe nda No, ṱuwa ni tshi lift ri kha vha dzi homeboy. tshipotoni no ṱuwa nga mini? Ndo humbela lift kha dzi homeboy Nṋe ni a vhona Uri ndi khou ya vhone hayani vhone ndi tshi swika a huna goloi then ni a ḓivha uḽa mutsiko nda dzheniwa nga mafufunyane nda dzheniwa nga havhiya nda dzhiwa nga madzhakamba Hey. goloi zwino i ngafhi na vhanna vhashu ra thoma u bva lupfi lumini Lobebe. kha mutshilitshili lu khou elela tshikipa tshi khou tramba nda ri haima ndi thome ndi eḓele 3 minutes ndi ḓo dovha nda humbula uri zwavhuḓi vhuḓi uri ro itea mini a dzi khou fara khofhe so ndi hone hezwi ndo eḓela ngorali ndi ri hai man nṋe mara ndo vhuya ndo kanya goloi ai khikhe zwi tshi kwamana Zwi amba uri hai ndo xedza goloi. o to ndi ndo to livhuwa vhadzimu vhanga houḽa muṱanga a tshi khou mpfounela khou ntsima nga maanḓa nga hetsho tshifhinga i khou ri quarter to 5 Uri muna ano nkakela nga maanḓa ndi khou balelwa u bva inwi no mvalela nga goloi yanu ndi khou nyaga u stoka mahalwa ngei mani no mvalela mani yo nda mbo ḓi ri hai mungani wanga ni a ḓivha uri ndi mini ndi khou tou dovha ndi khou humbela u ni lemedza futhi na zwino ndi khou tou humbela uri iḓani yani ḓe ni nkhwale taxi ndi ḓo i wana gai nga kona to five na vhana ndi kone u ḓo dzhia goloi ṅwana mukalaha Haya mafhungo a mahalwa anoni a dina nga maanḓa. nga maanḓa Ndo vhuya ndi huṅwe fhethu e muṅwe muthu o to lila to lila miṱodzi A khou lila? o lila a tshi to tshaisa ṅwana. Vha vhona goloi yo ima goloi yo ima a i khou tshimbila muthu o kanda dzi briki itea mini he vhana ri a swika ro vula muthu khou lila o tshaisa ṅwana hola ṅwana o to ḓa a pfuka phanḓa ha goloi He vhana. nṋe muhumbuloni wanga goloi nṋe ndo i shela i khou bva i khou ya hayani hu na tea Nṋe ndi khou ḽora goloi i khou gidima uri ndo ah, ndo vha ndo a thi nyagi u nwa halwa ndo diniwa Ine vha gumisa goloi ya mulomo. nema a thi nyagi u nwa halwa ndo Ndi khou diniwa boda ndo swika nda dzhena nga ngomu goloini ndi khou ḓivhudza vhathu uri ndo lingana vhathu vha hana vha raho muthu uyu ndi upfhi mukaiza pulo Yeah. muwanisa Muwanisa vhaloi vhaloi, Namusi- yeah. namusi u khou kola u khou tonga ngori ho ḓa vhangani vhanga u khou vha tongela ha nyagi u nwa halwa nṋe ndi ri vhathu vha mudzimu nṋe ndo kambiwa vhana mona vha ri kikesi vha ri okay a ri no kambiwa iyani hayani hu ḓo ḓa muthu u ḓo ḓa vha khou ḓo dzhia goloi heinoni ḓo dzhena goloini ha kha nṋe hayo ha ndo ndo i bvumisa goloi muhumbuloni mara ya ṱuwa hune a khou tea u indicatiwa ndi khou indicata na mini nṋe kha nṋe i khou ṱuwa so thaidzo ndi he ha pfuka ṅwana hafhaḽa ri ile ṅwana pfukalwani a ri mari ra ro dzula muḓini mara a ri ambe hafha u khou pfuka phanḓa vhana vha khou tamba thi goloi yo ima ene u khou pfuka hafhaḽa nṋe nda kanda vhana briki ndi khou humbela uri kha ḽi fhungo ndi tshi vhuya ka briki goloi ya lwane ṅwana o ita mini o pfuka ni khou zwi vhona vhathu vha vha khou ḓa hafhaḽa uri ah vha khou ḓo mvulela zwino u munna o sokou dzula nga ngomu goloini mara tshiṱirini tshi khou ya hangi mathaela a khou ya hangi na hangi vha tshi ri e ndi ri ithoma no ima nyana ndo tshaisa ṅwana ndo tshaisa ṅwana oḽa ṅwana nṋe thi zwino thongo tsha muvhona uri o fhelela gai so ine ngo reila goloi muloroni A si i khou mulo- ḽa a si fa- Ah, na ngo ḽora ndi songo eḓela A si- ndi mini zwi pfi mini ni ḓo ri ndi sleep walking na ngo sleep driver nṋe ndo ḓi amba nda ri hezwo Ndi mini? nṋe thoma vhona hezwo zwa ni zwi vhidza uri ndi mini nṋe ndo vhona zwa musi ri tshipotoni ho muthu o to lila miṱodzi ri tshi vula vothi a khou to lila Nṋe ndo tshaisa ṅwana e mani noti zwo tamba Ni songo nwalwa ni na mathada Ni songo nwalwa ni na mathada Ni songo nwalwa ni na mathada Eh, ri na vho Moso hafho. Zwa ṅwana ndi zwone. vha vhona maṱhirafiki hoyunoni arali khou nyago ḓo ita nṋe ndi ḓo ṱuwa arali khou ḓo nyago thoma amba hezwo nṋe ndi khou nyago ya nṋe ndi khou nyago ya ita nthu bvule khou nyago ya tsheka tshisevho ndi khou nyago ya tshitsheka ngori tshi ḓo swa ri ndi sa tshisesi ndi sa tshisesi tshi ḓo swa raso vhuyani uri u khou tsheka ndi tshisevho khou tsheka tshisevho ndi khou bika Zwa ṅwana mara ndi zwone man. Ho munna o vhuya a vhaisala na tshifhaṱuwo nga ṅwana. Nṋe ndi nga amba zwiṅwe futhi zwa ṅwana ndi khou zwi pfa zwa vhafunzi royaloni hangei royaloni hu si na mufunzi ende a fara munna houḽa munna vha na mufunzi vhathu vha rembuluwa vha vhudza uri rantshi ri ḓo i wana gai kereke i gai kereke i gai ho muṋe we nda ndi naye loli ndi naye afha ri ṱangere ita zwithu hu si na mufunzi ra dzhena a swika ita zwithu A funza. a vha ro ḓi ambela ndi muṋe a to amba uri hu khou itea mini. Ah, uri u ambiwa Moso wa vula kereke Ho muna ndi Ndi na mufunzi wa tshivhidzo vhukuma, ngeno. o funza vhathu vha vha vho no dzi black dza dzi vhulungu Hu khou funza nnyi? hu khou funza nnyi u khou funza Moso mara ndi a tenda mani ndo vhona tshiṅwe tshinepe kha lubulusia o ambara betsho ya zcc na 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 lu- na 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 lujazi wa ri na lu worksuit o fara na tshigumbu tsha travel Eh, nda mangalesa Arali khou zama na ri no ri maybe ṱhamusi ri ḓo cover ra ita vho vhathu vhalapfu vho vhana. Arali khou zama- arali khou zama tshiṅwe na tshiṅwe. thembisa 10 Eh, ri nyaka 12. Ako ba ako ako dia ako dia le very plus coach Yeah. yeah yeah Ndi thimu yo fhelelaho. ngori nṋe ndi swika hafhaḽani mbo ḓi fana mufunzi ende nṋe ndo kambiwa like zwa bivhili vho wa zwi zwanga ngori vhafunzi vho zama u nnyisa kerekeni Babala. Bivhili ya ṱhaṱhamukana vha tshi rabela vhafunzi havhaḽani vha ri a ri ye muporofitani a tshi ri maḓi a tevhuwa vha ri a ri ye ṅangani a ri a tshi ri ṱangu dza xela nda guma ndi sa ḓivha zwo ndi ita mini nda ḓi wana khonani yanga nda ri muna ri na lufange uri haningei Loli. Loli. Eh. ya ri swika ngei ara ndi ya vhusiku hoṱhe ri khou ḓi nwela matsheloni mufunzi nets Eh bana. ambingi yanga ri a si tee Ndai fare. ndai fare lufu ho muno dia fhalani Eh. muṅwe na muṅwe a lwa dzivhuluwa Ari muṱa wo diwa nga black out Ari vule kereke. Hafhaḽa fhethu iyi Ya nga vhukwa nda ndo to Zwi welwa bvisane nda ndo to Apa welwa dza nṋe ndi muthu vhulunga, une wa vha uri nda dzhena nda- kerekeni ndi a welwa nda dzhena alwani ndi a welwa Eh. Hu a dzhena na gang muthu wa wela. a dzhena zwimebini a thi a welwa maḓuvha ko finisha ho muna na muthembo ho muna na muthembo a tou amba ngoho Acha welwa ri maḓuvha. Ah, wa zwi ḓivha munna uno o tshila badi na ndi yangi mufunzi wanga Retirement. vha funza u butsheri Ah, zwa zwino ndi khou tou zwi pfa vho uri hai Kha munde hoyu hoyu u khou hola mundende. nṋe ndi khou hola mundendo a ndo bva khazwo man. Khazwo ne. ya zwa straightini, Ah, ah, muthu wa hula. Zwino u tou Tshelo train, tshelo u hula tou tshilwa train. ndi ndi ndau na mini? Ndi ngwena Na ndau. nngwe. Eh, Eh, ah, muthu wa ah, hula zwino zwi tshi- zwinzhi hai Hai. zwino munna ndo ṱuwa naye kerekeni ndi muṱalutshedze tshiṱori tsho vhuḓi Mm. ri tshi swika ngei a ra nwa mabuleke nga maanḓa vhusiku hoṱhe a vho ri mini nga- a vho lufu a vho ri zwino zwino zwi khou itea mufu nga ri kereke iyi havha vha khou ita vha tshi tou ṱodzimela vhabva a huna mufunzi Eh. Ah, and abe bivhili ya amba ya ri anana na zwe na ḓela zwone nṋe nda mbo ḓi swika ngei nda mbo ḓi anana na zwe na ḓela zwone Eh. nda swika nda mbo ḓi ri ano ha nṋe ndi mufunzi kombela bivhili Vha mpha Bivhili bivhili ya hone yo tou nyagwa neighbour, Nyagiwa neighbour. bivhili neighbour ni sumbedza uri vha sa dzheni kereke havhaḽa muthu ya ḓa na nda fara mushumo nga maanḓa na vhulalo ndo vhutsisa nda ri buse ndi vhuyele buseni vhafunzi vhaṅwe vho tendelwa u vhulunga i kha vha ḓe ri vhulunge a hu na u ḓa ngori ri si mufunzi nda ndi ndoṱhe Yeah, u sa ḓe muthu. nda nda- nda ita muholeli 12 uri mara hu na level ri tsha mahala tshiṅwe na tshiṅwe tshi na tshifhinga tshatsho na zwoṱhe zwine zwi tou ḓasi a ḽifhasi tshi na tshifhinga tshatsho u bebwa u na tshifhinga tshawo na u fa u na tshifhinga tshawo Eh. na u nwa u na tshifhinga tshawo na u kangwa U na tshifhinga tshawo. wa ṱanzela Na u maṱanza nga endorse. ngomu bathroom u na tshifhinga tshawo wa manga dzhako afho muwanisa vhaloi ho munna ri u wanisa badi vhaloi U ṱanzwa u ita mini? o munna ndo vhuya nda ṱuwa naye ne ḽe ḽa ḓuvha ḽeḽi ḽa khombo yeneiḽa ye a vha khou tshaisa mu O tshaisa ṅwana ndi swika ngei ndi ya muvhea nḓuni Eh. houḽa munna ndi khou tshimbila naye a khou ita a tshi mphuphuledza maḓamu kana a khou tou pfa nga O songo vhuya na tshimedi. u bva afho ho munna ndi a dzhena nḓuni ndi ri ano khotsimulu a vhona ungari dzo no vhuyesa nga maanḓa zwino kha vha dzhene vha wele Yeah. Ah, houḽa munna a tshi dzhena i dzhena kamara Yeah. ndi a muvhea kamara no eḓela Yeah. ndo ri ndi tshi vhuya nga maḓau tsheka uri nṋe ri vhathu vhane vha uri ri a tshishimika nga maanḓa a ri eḓeli kana radio sa thu dzima kana muḓagasi Team no sleep. team no sleep Yeah, no Yeah. sleep. ra so ndi ene no zwi ḓivha nga maanḓa team no sleep uri ra tshi ita badi ngei protein so ho munna ndo ri ndi tshi to mangala nga matsheloni ndi wana ho munna o eḓela bathroom nga ngomu bafuni Maṱanza ka. maṱanza nga hanefho nga ngomu ri a vho vhuisa Na nga munna. nnḓa ha maṱanza zwi na zwiṅwe zwo ḓi itela. Raso, Zwi khou dzhena tsiruru. Raso, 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 Na night club ya i hone. Raso, Okay, Uhuru Raso. Uhuru khongo defend. Raso, Raso, Nema, ni a ḓivha uri ndi mini? Nda. Hupfi u songo amba vhuṱanzi ha u zwifha kha wa hau. Eh. A thi ri kha ḓivha kha concept yeneyi ya Bivhili. Eh. Ma ndi ni ṱalutshedze. Hezwi zwithu zwo pfi maṱanza na mini ndi zwithu zwa havha mu. Ndi khou nyaga u zwi amba ṋamusi phaḓalaza vha hone hanefha uri ni a ḓivha uri zwine na zwi ḽa ni songo zwi zumba. Yeah. Nṋe ndi pfi muwanisa vhaloi mukaidza pulo Mm. a thi zwi zumbi. Henezwi zwine na ri ni nyago u ntshinya dzina hapfi ono nwa ndi hoyu ho munna o vhuya a ri kana na a thi ḓivhi uri na no to nwa mini na ho muthu hafhaḽa dzharaṱani ni a zwi ḓivha u na nnḓu yawe u dzula nga hangei Ambe, ambe, ambe. o mbo ḓi namba o mbo ḓi namba ho muṱanga a mbo ḓi namba aya a dzhena nga hangei nḓuni khulwane nḓuni yanga ye nda fhaṱelwa nga vhabebi vhanga swika a ṱanzela bathroom Ndo pfa ungari ndo fhaṱelwa nga nnyi. Kani una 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 vhaṅwe nga ḓa ḽifhaṱela. Una muḓini wa Nga khotsi avho. vhabebi vhanga. Una nga ḓa ḽifhaṱela. Yeah. Ah, ḓa ḽifhaṱela. Ah, o Oh, o so to ndi o to khou amba uri- rengiwa uyu a thi a si ṅwana wa. O to rengiwa. O to rengiwa. Ndi pfani dzina ḽa upfi Mushe. Ri khou amba ri khou amba ri Then ho muthu kana o swika a ri khou amba ṱanza. nga ri khou amba nga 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 mafhungo a mudzimu. Eh. Na mina na zwo pfi courtship. Eh. Courtship vhafunzi avho ufuna wa mufunzi. Eh. A vha ri ṱalutshedza uri courtship ndi mini zwavhuḓi. Ngori hu na mafhungo hu na mafhungo a strong. Aya a khou dina badi. Aya a khou dina nga maanḓa courtship. A khou ri vhangela problem hafha. Hu hu khou itea mini? Ndo ndo mbudza zwavhuḓi vhuḓi uri hu vha khou itea mini. Courtship ndi mini? Ndi a- Vhone vho no ni a ḓi vhona mafhungo uri- self-proclaim mufunzi courtship ndi mini? Vhafunzi havhanoni uri a ḓo zwa uri vha to ḓipengela vho to khirema bivhili. Haḽa mafhungo uri ni a vhona zwimebi zwi ḓivha hone hafha kerekeni. Nga maanḓa zwo ḓala nga maanḓa zwi Muthu zwi u vhona kokodza na riṋe tshimebi a ri ha hetshi ndi a ṱuwa natsho hetshi ndi tshanga ndi a mala. vhafunzi. Eh. Hezwi a tshi yo mala i houḽa muthu ha nga ḓo vhuya a thoma a upfhi a u dzheni mabaini a u kwamaniwi Eh. a huna khisikhisi Vhathu touch vhathu vha- touch. vhathu vha eḓela vha songo fuka mabai kha courtship. Eh, zwine zwa vha zwone hu ḓi tou vho thi zwino zwa nga ngomu mabaini a vha nga ḓo ni vhudza. Ee, mara ri khou amba uri thi A huna a huna mbia yo litsha nama, ma ndi to zwi vhea ngo ralo. Ee, mara ri khou wana uri havhuḽa lukana upfhi a a khou Na kwamaniwa. luthihi ri khou amba kha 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 vha vha ri no kha courtship ya kana- Ende ri tshi hanefha kha courtship na sedza muthu na vha uri vha vha khou dzhena kha courtship ndi mufumakadzi navho kana ndi musidzana navho uri o vha tshi dzhaiva nga maanḓa dzi tavern o murwa Only Tom. a khou swika khou wana nṋe ku brother kuna vhori a nda ndi tshi ndi a- ndi a ofha Kha ri o zwi thoma zwavhuḓi nga maanḓa uri u khou wana hei Yeah. muthu a tshi dzivhisa nga maanḓa mahwala ṱanga a ḓa wana muṅwe kuṱhanga koko kono pfhi uhuru Kono pfi ishi. Ṅwana wa mudzimu ane o ḓivhudza O ishi nna thi Ono ṅwana wa sala na Mudzimu. vhafunzi na Bivhili vha tshi ri thou shall not touch Thou shall not Nga si ḓo Touch not. Touch not. Touch not. not mina zwoṱhe tshatshilevula kereke tshi re tsho hwala tsho hwala huṅwe lupetrol Pakistan tshi tshimbila hafhaḽa vha Reverse umhlaba makabelo. goloi dzi a tshika dza sedza Ni tshi tsheka ni tshi tsheka na front line ya hone. Eish, Na back line ya hone. Na fenda vhafunzi vha ri ahuwa kana khetsho tshiṱafu. Ni Tshimebi hanengei. khetsho. and ri khou ḓa mutshato tshine tlona tshi zwi uri hafhanoni ha nda Diaka mapfura. tsha dzhena tshukana Ametsha mntukana. vha tshi ḓo ri ndi khou tshitwa ri tshitwa be Eh, zwele Hezwi vha tshi hanefho kha muthu a tshi courtship vha tshi hanefho kha courtship vha ḓivha uri u tea mini Yeah. houḽa musidzana u ḓo make sure uri u khou tevhedzela zwine vhafunzi vha amba Hai, zwone. musidzana u khou- Why? Reason being, ngauri u a zwi ḓivha uri ndi kale goloi yeḽa i khou reiliwa ndi kale a khou vhona silini dza miḓini ya vhathu so zwino u ḓo kona u kombetshedza uri mini a konḓelele u swikela Wa hu tshi vha na musidzana o vha a na si na mutshato. time. After mutshato it's whereby vha tshi sedza mbingano dza maḓuvha ano dza vhatendi a huna hune dzi khou fhelela ndi hone hone. after mbingano uri kana kuḽa kone upfhi uri kone ndi kone Uhuru eh, ishi Yone- ishi ishi Ah, ndi ena thi vhona uri zwino hu na bridge ra khulu. nema ḽi dzhie Ezwi a tshi ri i. u Ah, isa aya honeymoon. Eh, eh. A tshi swika honeymoon vho mu vhudza vhafunzi uri eh ngori ndi lwa u thoma mufana wanga. Ya ndo ḓi farelela. Eh, hu na zwithu zwo no pfi missionary. Khezwo. U to iwe kapata. Nṋe vhafunzi ri a zwi amba hezwo. Thi? Ende hezwi tshi kapate u ḓo mpfa tshi hi ahi ahi hi. U songo vhilela iwe. Iwe u soko ri Wo fara yone. ndi yone nḓila bibi kha soko Wo fara yone. kha soko indi eh ndi khou fhedza zwino. Eh. Ngori na muthu kana zwi ḓivhi ah tevhedzela zwe vhafunzi vha amba. Eh. Ndi humbula zwa uri mudzana a si na thaidzo uri na hafha vhukati vha ite mara muthu kana ri ri to ri ita courtship. Eh. Ah muthu kana ri a tshi swika i ndi zwi ḓo uri huna zwi no pfi luḓi zwo ṋukadzela zwa nekelela zwi no ḓifhisa muḓifho. Eh. Ah muthu kana a ri a tshi ri vhoyo a ri hi man. Nigga shit. Nigga shit. A hangwa uri wa bendi mutendi. A to Ai. pfha a to pfha A ri, uri ho A azimiwa. sa ambe nga dzindimi. A ri mama shita delicious food. O Coca-Cola, Sprite, lemon twist. Ndakanda nda vulela nda ri Czechoslovakia. nga. a ri mande vhuyo lwa A ri lwa vhuvhili. Vhoyo. vhunzu No, man, vhafunzi vho ri zwi ḓo konḓa. Wa ndi khou sokou pfa mukosi ndi khou sokou ri Oh, you. a u khou vhona he miṅwe ri Zwa mudzimu a zwi leluwi. a khou Oh, a si mafhungo uri dzhengo ya hau i vhuvhevhe. Vho amba vha ri nḓila iḽa i na mipfa. Zwino ngo mangala iḽa nḓila i khou Hai, a ri no. Vho ntsha mifa yone. Uri makhatho no akhathiwa ono khuriwa ono limeleliwa ndi bada ndi freeway. A thetshelesa. A humbula vha funza mulimo. Thanele. Nṋe nda ndi sa zwi Nda ndi khou ri ḓuvha Wa nda khou ṱenga thelele. Vha ri kusiko ri hwii, ndi kwa ri moyo. Ndi pfi pfuka maṱiraka. Hafhaḽa ke Ama oshkosh, ama oshkosh, oshkosh. Ene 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 u khou ḓa u khou ḓa nga nga kukwiki. Wa nga tou pfu. Wa nga tou pfu. Ape ape a no ngo tea u kureila, a no ngo tea u kureila kuḽa kutu ni songo dzhenisa semende nga murahu. A no ngo- ni tea u ḽaisa semende nga murahu kana ni dzhenisa 80 k vha ri mini iḽa ya murahu ha 80 kg. Tsotswi rine ri vhidza uri tsotswi. Hoiḽa saga ino pfi tsotswi. Ni tea u dzhenisa nga ngomu. Zwino ene a khou reila kukwidi a wana Ni uri khou u khou ḓa dzhena hanefhaḽa. Ho pfuka ma oshkosh. ngori u leka Lo experience. ḽaisa lo ḽaisa lo ḽaisa ngana trailer nga murahu. A huna experience kha ḽa mutukana. Na zwino a to ṱangana Wa vhona u khou tou mangala ngori na musi o ralo a ḓo ḓi a si thaidzo hezwo zwithu. Mara ngori ene ha ḓivhi experience o vhalela uri fuyu ḽanga ndi khou tou vula nda ḽi fhaṱa nda ḽi shenga mara nda mara ṱafuna. nṋe ndi nga si U vho advise tou nṋe ndi nga si dzhama nṋe ndi nga si advise muthu uri a renge goloi a songo test drive. Ndi nga si Eh, a ri khou ḓo swika hanefho. ndi nga A si- fhedza ndi nga si a tshi vho advise. vhuya Ndi nga si a tshi advise. ndi ri honeymoon a i ngo lasta 2 days yo lasta 1 day couple of hours. U vha u kha ḓi nyaga mini hanefhaḽa fhethu? A vhuya a vhudza vhafunzi uri vhafunzi mafhungo ndi khou tenda uri ndo mbo ḓi mala na mbo tshine zwo ri vha vhatendi vho mbo ḓi mala vha mbo ḓi tsena vha tshiṅwe tshiṅwe ṱavhanya vha no renga na muḓi na nnḓu Zwoṱhe. a vha khou amba uri hai zwi khou bala vhafunzi vha ri ngori vhatendi a vha divorce ine ya vha uri ndi problem ndi hezwi na wana vhatendi vha tshi vho fhedza vha tshi vho vhulaya. Ah, ni a vhona ni a vhona ni a vhona ni a vhona Zwa zwino- kombetshedza Yeah. uri Yeah. a kombetshedze a fhedza khou divorce. A huna Ngori iṅwe nḓila. o dzhena a renga goloi yawe ya khwidi a songo vhudzwa garatshi ndi ngafhani. Ende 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 u to ni vhudza ngoho ne ni khou ḓi amba naye mafhungo a divorce. U to amba ngoho Tshikriste a tshi tendi uri inwi ni ngo tea u divorce musadzi ngori inwi no ṱangana na thanele. Ngo vhona. Yeah, Hu pfi ndi khou ane a tea u ṱala mufumakadzi wawe kha tea u vha a tshi khou amba uri mini o mu wana a tshi khou ita vhupongwe. Ni a Ndi yone vhona ground of divorce heyo. Zwine zwa amba uri inwi khou konḓelela thanele yanu u ya hoya hoya. Ni a vhona madukana aya noni ano nga vho Nṋe ndi a tsheka tshisevho. Hanea madukana aya noni ane a zwi ḓivha nga vho Mosu ni a vhona thi ndi hezwiḽa zwithu zwine zwa pfhi before ni tshi mala ni wane ḽo dzhena muḓini nga madekwana ḽi khou tou vha ḽo vhudzwa pfhi baby a swike nga 9. Hezwi ḽi tshi swika nga 9 matsina khotsi ya musidzana vho vhuya vha khou bva Jozi vho mbo ḓi hungulula ngwa. Eish, ni kho ḓi amba ngo ralo nṋe mani. Ḽa ri ḽi tshi tou renga fastere ya fara mulenzhe. Ndi a ni vhudza ḽi nga si tsheme. Oh, ni nga tshema. Ḽi khou diela futhi tshi Habe nngwe yo fara thi. Problem ndi uri u nga si ri pfutse. Ndi tshi hanefho nema. What if khotsi awe vha tshi pfutseke navho? Ni a vhona uri zwo tshimbila tshimbila. Nṋe ro vhuya ra tshimbila tshimbila, ei, ha na bete kale ngoho amba ngoho ndi kale ri khou tshimbila. Ro vhuya ra tshimbila tshimbila ra ya miḓini ya vhathu. Ri swika ngei miḓini ya vhathu ra swika ra dzhena. Hai, ḽa vha ḽa maladze zwavhuḓi vhusiku mukegulu vha khokhonya. Vha ri pfula ni lava ku vhona ku humelela yini. Zwi amba uri no no. Vha khou vhuya. Afho nga tsho tshifhinga be ndi tshi sedza muḓini hone hu na butler a thi ḓivhi uri ndi bve ndi ye gai. Zwi amba uri Ndi a dzhena fhasi ha mbete a thi fheleli ndi khou ḓo zwi vhonavho. Nda sa fheleli uri tshinwelo hetshinoni murena kha tshimphire. Ngori zwi amba uri thaidzo yaṋu yo vho ya uri no vha no ṱuwa no ḽa no ḽa na mipesu na mini ndi hezwiḽa ṅwana a tshi sokou ri fuck me hard. Ndi khou humbula u pfulusiwa hafhanoni. A tshi vho vhidzelela zwine a khou Zwine a vha uri, vhidzelela. eh. Ndi khou humbula u pfulusiwa, ndi khou humbula u pfulusiwa kha vha dai, kha vha dai, kha vha dai. Na Ndi khou murumbu na humbula u tshee pfulusiwa na mini. kha heḽi fhungo ḽa vha dai vha mbanzhe. Nṋe ḽiṅwe ḓuvha ndo vhuya nda lingedzela ene mbanzhe. Nda ndi swika mushumoni nda nyaga u khathela boso yanga. Sorry. A vhudza boss uri you are fired. So na musi ndi ḓivhi uri like nga Monday ndi ḓivhi uri ndi ḓo swika. Wa ḓo ma vhona. Nda kona u lingedza. A u ḓo swika tsha badela. A vha si khou ma So ndo ya muthathu ḽa muṋe hu ene muthu ane a vha uri manager anga mara ndo ya muthathu. mushumo uyu. Zwi khwine vha ḓi shume hanengei. Avho ta wait 10 a vhuyela khayo. A thi ḓivhi ngori uḽa Avho muthu ta avho ta wait 10 a vhuyela khayo. Zwino ni a vhona aḽa mafhungo ane ra khou amba one uri nngwa yo ni fara. Eh. Oh, ini. Ade. Habe ndi nga si pfusekise ngori zwo ri khotsi avho vho vhuya. Ha a ndi tshi tshiṅwe musi na dzi phone. And no ri ni phone, u songo ri ni Ndi nga ḓi amba nga tshine tshifhinga iyi. Nṋe ra ri uri U no zwi ri tshi ri 9 generation i tshi fhela i. U tshi tamba tshiṅwe tshiṱori u khou vulwa fasiṱere. Ndi na ḓa na dzhena, u ḓo ni vhona kamarani. And the worst thing ndi hezwo zwa musi mvula i khou suka. Zwi amba uri yo fara hafha ni vho i i milenzhe. Ni khou hwaya fhasi ni khou kanda luvhondo lwo pendiwa. Yes. Kelo lambya. Nga matsheloni Ndi khotsi vha tea u if vuwa vha tshi pfutseke ni nga si ri pfutseke pfutseke u nga ri ni khou pfutsa ni khou vhidza vhone uri vha bveledze Vhone vha ḓo bvela. vhone dzina ḽavho Ha ndi pfutseke khou vho to vhona nga hu Mara vho to vhona ezwi- nga matsheloni miṅwe malofha hafhaḽa muṋangoni uri kha fasiṱere uri hono malofha ende luvhondo lwanga lwo kandiwa. He mudzunga na mabete o dzhena nnyi Ah, mudzunga ḓo dovha zwi u ḓo dovha ya mini? Ngori o vha a khou pfa muḓifho vhusiku hoṱhe. A ḽo swika musi. Eh. Rine zwino i ra tshi ri nga tshiṅwe tshifhinga i hu si na dzi cellphone. Vhafunzi. Rine i ngori ro to bva ri vhafunzi u bva kale vhuṱukuni. Eh, vhafunzi. Ra ri tshi mbo ḓi swika ra mbo ḓi ri vuwani ni a vhidzwa nga a ni funaho nga ene ni ḓo tshila. A tshi vha- a tshi vha khou zwi ḓivha uri ndi nṋe afho Zwa uri ndo swika ya ndi vha ndi khou mona mona ndi khou sokou rali vuwani ni a vhidzwa nga ni funaho wa ḓivha uri ahuna muṅwe ndi nṋe Eh, o swika o ngori flate ya i tshi dina vhathu vha tshi kona u kopa flate yanu So ene ri tshi humela kha iḽa ḽawe ḽa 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 kereke ya ZCC Eh. na veg. Zwone. Tsena ḓo vha 12 same time. Eh, Eh eh hu na Thembisa 10. eh. Vho ipfa. I khou- eh, a i khou ṅeḓedza i amba ngoho Ende vha vho ambara badge ḽa vhathu. Eh. That's why na nṋe ndo nda tevhela betsho ndo tovhela ndo mbo ḓi humela. ndo tevhela betsho na ndo ndo humela ZCC ndi khanyani ndi ṱhanzi wa zwi ḓivha ndo vhuya Thembisa 10. ndi khou tou vhuyela mini so ndi khou humbula u No, vhudzisa hupfa. something ne Yeah, same time. same time a khou nyaga a wone upfi matrins a pfi matrins matriplets ndi matriplets matriplets ndi matriplets zwino vha 10 ndi thembisa ndi thembisa 10 Thank you. Thembisa 10. yeah Zwo ri zwiṅwe ni vho ngo rambisa zwikhuwa ri sa zwi ḓivhi. Thembisa 10. Something. No, Thembisa 10.